Tá Talks. Hey, como é que nós está? Tudo bom? Como é que foi nos dia? Foi direto? Essa semana como é que você está bem? Te esperam assim. Se imagina, sabe, ali é um espaço de partilha, de conexão, onde que não quer conhecer melhor artistas de Cabo Verde e nos que já ali. Eu só não consigo ouvir no direto. Se sim, eu só um sim, lá sim, para não é tudo operacional. Hello, hello. Hello. Boa tarde. Thank you for joining us. Minha sonsa da direto? Nossa, de são só toda direto, imagem que está parado. Só conseguiu já, não? Yeah. Dinhoso não hoje. Dinhoso Ok. não é meio turvo. De meu da direto? Aham, estou de turbo. Conexão. Acho que é conexão. Essa Esperava. internet na Cabo Verde. Então, esse dia, como é que vai? Dia de hoje. Aaron. Alô, bem-vindo tudo pessoas que já estão ali no Bem Tenta Torna Estabelece Conexão. Se imagina, eu sabe, esse é um espaço para nos comunica com nós artistas. É um espaço de conexão, mas às vezes as conexões das internet não ajudam. Hey. Puxa! Jada, Jada, Beleza? Ai, o senhor sabe, mole que é complicado. Ah, não está passando tudo, mano, mas ainda não está a perceber. E eu não seria tipo, ai, será que ontem tinha pedido nós, que nós fazer perguntas difíceis, como eu sei o quão me é acanhada naquelas coisas, mas daí o outro, a outra, minha outra preocupação era tipo, e se internet cada direito? Ah, é. Acho que aquela é preocupação com absolutamente qualquer pessoa que está fazendo coisas relacionadas com a internet. Na Cabo Juro, Verde. é uma afronta do tipo que eu bem envergonham hoje. Mas está direito? Sim, está tudo perfeito. Tá direito, boss. Yeah, A exato. mamãe que você está hoje. Pensa que às vezes está super cansado para o mês de março. É um mês em que ainda trabalho, tinha o brindes de Dia da Mulher. Yeah. Então, é, eu ainda fico feliz. Yeah. Tipo, obrigada, mas mesmo assim é bem intenso para mim, aquele mês ali. Claro que botar a meu mês assim, mais parado, entre aspas. Te costuma ser na mês de. Te costumava ser na mês de. Que as épocas que ainda trabalha, que tem mais. Quem pode falar assim, tem mais eventos, em que ainda trabalha muito mais, é que as épocas que tem datas comemorativas. Moda teve 14 de fevereiro, Dia dos Namorados, mês de março é Dia da Mulher, depois também Yeah. Dia do Pai, e agora está também Dia da Mãe. Ai. Nton, sim. Nton, kes épokas ki N ta sta, ki N ta staba más paradu, paradu asi, tipo, N sa fla-u, ka ten un, kuandu bu ten data komemorativa, bu ten más pedidos, digamos assim, ki é na verão. Mas N muda toda essa história porque foi, foi na verão que lança aquele tote bag. Yeah. Então, é, graças a Deus, acho que durante o ano inteiro não tenho tido teu, muita procura na produtos de casa. Nice. Mas assim, mas nunca sei se alguém já perguntou em mas como é que você faz aquele fundo lá? Ah, no tempo. Nunca Ok, champanhe. A nós ali com fundo, mas não só fazer foto de passe e nós lá. No tem um pequeno astronauta. Meu Deus! Cara, gente. Piu, piu, piu. Que lindo! Dá para mudar aquele tema? É, tá mudando de cor. Aham, é, tá mudando de cor, sim. E não tem luzes também, luzes de cores na cada lado. Acho que eu devia preparar os convidados também, para dar um style no seu fundo. Como a nossa cor lá. É um muito trial and error. Se vou hoje nós Totox, até hoje eu não tive não. os mais variados fundos. Pá. Que ali é a segunda vez que não só estou usando esse fundo ali, hein? Acho que nós usamos com Fabrícia, não? Não, Fabrícia era Não. quadros. Quadros. Yeah. Não, não, outro, já não esqueci qual. Que na semana passada, que foi com o Cássio. Cássio. Yeah. Yeah. Eu acho que foi lá que... Bom, Exato. só para contextualizar, Para quem fica com a nossa amada Maria. É aquele Tot Talks é um espaço seguro para nós ter uma conversa informal, de um bom percurso, de percurso, de desafios e também de ganhos, Conquistas, conquistas, Perrengues. Perrengues. Então é um momento descontraído para não falar sobre contar a história. Né? Então, hoje nós estamos a Maria de Cato. Então nós estamos a gostar de, primeiramente, dizer-nos o que é Maria. Mas, Bom, já tinha falado em nós sobre perguntas difíceis. Eu avisei. Bom, acho que não pode responder que lá em termos profissionais, do lado de Cato, porque do lado pessoal, pronto. Mostra estado chamando, né, Maria de Cato, é uma jovem senhora que está, aos poucos, que seu maior sonho é torna Cato algo mais, algo com raízes fortes, uma marca nacional em que minhas clientes, tudo pessoas que gostam de Cato, tá sente, representado de uma certa forma e não tem tanto projetos pacato e que e aquela que é o maior sonho é que deixa que as dificuldades de dia a dia param para tudo que quem crê cria nes marcas. Alô? Não fica lá no maior sonho, depois de maior sonho, aquele que é o maior sonho não coube nada, infelizmente. Ai, a turma. Alô? Emília, se você está ouvindo direto, eu te dou um like lá. Vocês deixaram saber se você está ouvindo de lado B. Di di Arsis Duei pa un anu anos nu sta ta odja Maria nu ka sta ta obi Maria. Ai, nha mai. Talvez es ka sa ta obi pamodi es ka manda nada. Maybe. Só se não vai upload, né? Acho que ka ta da tempo de. Ok. Obrigada, ABRPC. Pera, não. Ah, Maria. Ah, não tô problema só na Maria. Oh, já estou na cai. Uhum. Ai, ai. É seguintes. Quem persiste, alcança. A nós no Sali, ta persiste e obrigada nhos tudo ki Sali també. Uh, nu ta tenta ti ki nu konsigi, né? É si. Um, agora prepara nhos plano, já nhos concheba cato antes. Hey! Hello! A nossa querida. Não vou falar é nada. Não também continua. Toda vez que cai, não continua como se nada tivesse acontecido. Exato. Exato. Você falava de bons sonhos pacato. Uhum. Maior sonho. Aham. Meu maior sonho é para ser uma marca com raízes fortes. Ainda continua a representa tudo quem é que tá que tá que gosta das marcas. Uhum. E tipo, para mais que as dificuldades a cada ano, moda se só aumenta, para que ela que ser um empecilho. E a moda não tá uma hora que não sa, há muito tempo, bom, sei lá, não sei, desde 2018. Uhum. Tá uma hora que já gostava de tempo.